seda hoonet peate te üheks oma kõige õnnestunumaks? Ja mul ta meeldib kõige rohkem, kui ma ütlen oma. Ma olen alati rääkinud, et see on meeskond, kes on selle valla. Mina olin see, mis see ütleb, see administraator, vaid see vastutav arhitekt selle üle, mis kõik viib see kokku. Ja siis meil oli mitu, see on nagu orkester, nagu Neeme Järvi ütleb, on mitu osad. Ja Calatrava oli üks nendest. Me teime, Calatrava oli tundmatu ennem Põhja-Ameerikas. Ja leidsime teda, kui me oli see kunsti, oli niisugune kunstikonkurss. Ja me teime 18 kunstniku üle maailma, kes, ja see terve galleria on kutsutud siin public art. Ja see on hea, et me saime struktuuri ja ehitust just kunsti hinna sisse. Ja siis välja see park on ka public art. Nii et Calatrava teime, Calatrava oli üks asi, meil on ingineerid, meil oli New Yorkist üks arhitekt, kes oli SOM, kes oli väga tuntud kõrghoonetes, tema aitas kaasa sest esimeses tornis. Aga siis seal oli väga palju ebaõnnestusi värki ja me tegime selle teise torni üksi, nii et arvan lihtsalt viimistuses, materjalis ja niisuguses asjades. Aga üldiselt see on võibolla kõige õnnestum public, rahva avalik platsi. Ja see on avatud, see on ka nii kaua kui on Alma raute tunnid, nii et ta on kell 6 hommiku kuni kell 2 hommiku on ta avatud ja siis öösel ta vahepeal on kinni ja nii. Et me tegime, see oli hea idee, et valgus mõlemelt poolt, aga kui me tegime, sa pead tegema testpaneelid ja siis vaatsime alt üles klaas, nii et seda oleks noored daamid lühikeste selikutega jalutanud siin, see oleks kõik näha, nii et me pidime kõik liiva, sandblastima selle asja ära, nii et ei ole läbipaistev. Mõned inimesed ikkagi ei jaluta siin peal, nad ei julge, aga ta on struktuurselt kindel. Ja siis see oli üks teine väike nihv või midagi. See maja, ajalooline maja, ehitati. Ja kui ma räägin ajalooline maja, Kanadas, kui see on 100 aastat vana, on ajalooline. Ja nii, et see maja ehitati 1841-42 või midagi. Oli Bank of the Midland District. Ja siis ta oli õieti selle tänava peal, selle torni parandal. Ja me tõime ta kivi, märkisime kividara, tõime ta siia. Ja siis panime ta siia niimoodi, et see glass sein paned pool viltu, et maja tuleb sisse, ta ei ole nagu fassaad. Nii et ta näeb täitsa välisi puhastat ära. Meil oli Poola restauraatorid. See ülevalt see, mis me ütleme, freeze, oli kadunud kuskil. Juba aastat kadunud. Nii et nemad tegid fotograafi järgi tinast. Ja siis värvisid ära nii, nagu ta oleks kivi olnud ja nii see on. Ja nüüd ta on RBC Dominion Securities. Tundub, nagu oleks täiesti see nii ilusti puhastatud, et nagu oleks uus maja. Nojah, aga tal on kõik manad detailid ja tal on üks ajalooline tuba sees, kus on kamin. See oli ennem seal pool, aga kuna nüüd on siin on välissein ja aken jääb siia poole, me tõime selle siia poole välja. Siin see marmor või graniit põrandal on Minnesotast on see tumedam. Texasist on see heledam ja siis marmor seal sees on Itaalia marmor, Rosso Verona ja Cremo del Caro. Ja need muidugi ma sain, oli õnn mul ise sealt koha pealt valida. Aga mis selle Calatrava nagu see läbi disaini idee oli? Well, see asi oli see, et tema ei teanud, see on tema esimene töö Põhja-Ameerikas, tema ei teanud midagi Ontariost ja ta lasi ühel omal noorel töölisel otsida midagi ja ta leidis üks raamat, mis oli Ontario vanatalu teed, mis oli mõlemad poolt istutatud vahtrapuudega. Ja vahtrapuud ja oksad olid põimisid üle selle. Ja see oli tema idee. Nii me kutsusimegi neid oma puudeks, trees. Ja need olid meie computeri järgi tehases lõigatud valmis kolmes osas ja siia toodud suurte veokidega ja kraanaga ja siis on weld, keevitatud kokku. Ja siis tal on tule kindlustatud see värv kuni, ütleme sinna esimese osani, kus on nüüd, siin on tavaliselt on näitused ja värgid ja inimesed põlevad, aga ülevalt pole veel midagi. Kui vaatad, kõik siin üleval akna peal on need niisugused, see on kõik on vee süsteem.
mõlemid pool, sees ja väljas, see kutsutakse water curtain. Ja see on, kuidas me saime luba siin inimesi sisse panna, sest et kui on tulekahju, siis mõlemid pool väljas tähendab see terve galeria ja maja sees siis on deluge system, kus kõik need purskad vesi tuleb. Ja. Nii et need on need detailid, siis need, mis seal akende peal on. Ja, ja. Mis ta siis teie jaoks, enda jaoks nii meeldivaks teeb? No ma arvan, et siin on no, üldiselt see kõigepealt see, see ülemine struktuur, mis mainib natukene Ontario, Lõuna-Ontario talu teid, kus olid vahtrapuud ja oksad ja värgid, mis nagu põimisid ja punusid üle. Ja, aga üldiselt tal on, ta kogu aeg liigub ja muutub, ta valgus muutub, tal õhtu on olla hoopis teine miljöö kui päeval ja siin on üldiselt, et ehitus on ka ei ole, ta ei ole tehtud, ta oli tehtud just postmodern aja lõpus, aga ta ei ole mitte postmodernik, ta on ikkagi modern, ta on niisugune. Nii et ta, ma arvan, et ta ei aegu, ta ei aegu nõuvi või kuidas, ja ta püsib päris kaua. Niimoodi. Kui me siia jalutasime, siis te näitasite praktiliselt iga teise maja peale, et see on teie maja, see on teie maja. Tundub nagu oleks Toronto kesklinn teie poolt ehitatud. Mitte täitsa. Siin on, meil on päris häid konkureerijaid ka, aga väga palju. Ma arvan, me oleme võibolla teinud üle poole nendest igatahes. Ja. Nüüd võib öelda, et te olete terve linna rajanud. Mitte terve linna. Aga see huvitav asi, see ehitus, mis on ütlemise Toronto Dominion Center, mis sai valmis Miss Van Rooga, mis sai valmis 67. aastal, see oli õieti esimene kõrghoone alllinnas. Ja see oli meie esimene kõrghoone ka. Ja selles, kuna sa juba praktika on, et ühe oled teinud, siis siin tuntakse, kuna see tehnika suhtes ja siin, et sa saad järgmise. Nii. Aga kui te ise jalutate ringi Toronto linnas, on see kõik õnnestunud nii, nagu te tahtsite? Mõnedes on probleemid, mõnedes on, tähendab, siin see property manager, kes hoolitseb selle konkursi, see kompleks on 20 aastat vana ja ta näeb peaaegu välja nii, nagu ta ehitati. Mõned on lastud lihtsalt minna untsu ja siis praegu me teeme Toronto Dominion, see on ka, nad on päris hästi seda hoidnud, aga ta on aegnud, ta on panunud ja nüüd me uuendame teda ja siis, ja ta on, noh, Need detailid, mida Miis tegi, oli ka fantastiline, niin sa võid vaadata seda ja ütelda, et see on ajalooline ja ta kunagi ka ei aeg. Siin on meie ehitustest, ma ei tea, ma ei saa ütelda, et on midagi, mis mulle ei meeldi, aga mõni on lihtsam ja odavam kui teine. Ja ma nimetasin varem, you get what you pay for, eks? Et kui keegi katsub kokku hoida, väga kerge on teha lõpmatu raha eest mingisugune huvitav hoone. See asi on teha üks väga huvitav maja, kui sul on budget ja sa pead hoidma kinni natukene rahast ja värgist või no, olema teadlik sellest vähemalt. Sellepärast, et kõik see raha, mis läheb sisse, inimene ei tee seda, kui ta seda tagasi ei saa, sest ta ei jää muidu ellu, ta peab seda kõik tagasi saama. Iga üks tahab teenida natukene ka, nii et meie see osalus on see, et me saame teha budgeti sees me saame teha midagi väga niisugust efektiivset, rentaablet ja ikkagi loodetavasti, et tal on natukene välimust ka. Kui kauaks need majad püstevad, kui te rajate ühe maja, siis kui, mis aja peale see on mõeldud? No, tundub, et Toronto kesklinn peaks jääma igaveseks. No ma arvan, et mina ei ela üle oma majad, aga meil oli paar maja küll, kus need asutajad, meie Bregman ja Hammond, kes asutasid selle firma 53. aastal, nad üks ehitus, mille peal nemad töötasid, jäi selle Bank of Montreali alla, mis lammutati maha. Ja siis saan, et mees alati ütles, et George Hammond ütles, et noh, et ma ei arvanud, et ma näen oma elus, et tõmmatakse niisugune maja maha. Siin ma ei ole midagi teinud, mis on veel maha tõmmatud. Ja, aga vahest on paratamata sa pead tegema millegi pärast, et maha tõmbama, aga neid torne ei tõmmata maha. Need on ehitatud nii, et nad on siin 50 aastat, 100 aastat, ma ei tea. Ainult, et kui nad tõesti tehnoloogiliselt midagi maailmas juhtub, mis sündib, mis enam nad ei ole. Aga te ehitate nüüd ümber neid torne? Me ehitame just Toronto Dominion, me teeme tehnoloogiliselt parand. Me toome ta 67-aastase ehituse 2000, ütleme 50, keegi ei taha 20 aastat, sa pead
kogu aeg ette ennustama, mis on nüüd 25 aasta pärast. Muidu, kus sa valmistad täna ära ja ta on jälle vana. Nii et me katsume just tehnoloogiliselt, ütleme, mehaanikasüsteemid, elektrisüsteemid, materjalid, uued materjalid. Meil on reeglid selle, ma nimetasin varem see LEEDS, mis on Leadership in Energy Environmental Design ja Sustainability. Teatud materjalid, mis on sustainable, betoon, on eluaegne. Tehtakse praegu väga ilusat betoon põrana, lihvitakse ära.